Hai sahabat Sarika, kalau kamu disuruh pilih antara nebulizer yang besar, daya semprot kuat, atau yang kecil tapi simple, kamu pilih yang mana nih? Aku punya dua favorit nih, sama-sama dari Omron, NEC28 dan NEC801. Dua-duanya sama bagus, tapi beda banget karakternya. Yuk sini aku jelasin biar kamu nggak salah pilih. NEC28 ini ukurannya lebih besar, daya semprotnya lebih kuat, partikelnya lebih halus, biasanya digunakan di rumah dan cocok digunakan untuk anak-anak dan lansia. Kalau NEC801 ukurannya lebih kecil, lebih ringan, praktis dibawa kemana-mana, suaranya lebih halus, dan laju nebulisasinya lebih kecil sehingga penyerapan obatnya lebih optimal. Kalau yang ini cocok banget untuk anak-anak yang takut dengan suara yang keras. Jadi tinggal disesuaikan aja, butuh yang power atau yang kecil, ringan, mudah dibawa. Yang penting keduanya asli dan aman kalau kamu belinya di toko alat kesehatan Sarika yang lebih terjangkau dan terpercaya. Kalau kamu masih bingung, boleh banget tanya-tanya dulu ya, atau langsung klik link di bio untuk cek harga dan promo terbaru.